Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini. Media rokno chwng tini chini Bubagra Pradyot Kishore Manikya achaimani sal, chini Bubagra achaima sal. Chwng sal kolokma romwi chini Bubagra naharmung bai je, jekunu borokno khna kaham khe je mansa khoksa khoknwi riwi chwng chubachu rwlaio. Amo hai kheno chwng je thangnai 2 din age khnakha chini South Gokul Nagar BC Mungiakami RD block bai khopjak. A jagao chini takhuk Bibahuni bini logi song bini bihik belai sak hamya prai 3 mas hai nukhungo kwlaijak hwnwi khnakha. Amo khnaui chwng je chini borom gwnang Hari Kumar Debbarma o jagani South Gokul Nagarni BC bini bo khobor rihorwi chini TWF ni je dagimung, Bubagrani dagimung bai borom gwnang jwk Tapasi Debbarma o jaga phai sokphaijak, tai chini o jaga Vice President phai sokphaijak, tai chini oro jaga Mungiakami block ni je Tipra Motha parent ni Secretary, President, Vice President phai sokphaijak. Amo hai khe chwng pal khe miliwi tini je mansak yakni rang bai khoksa khoknwi riwi chini takhuk Bibahu Debbarmani logi song je hamya wng tongmani, a jagao chwng je mansak mairung kisa ri phaikha, tai chini hoite je mansak rang ri rok kisa misa kwlang lai phaikha. Amo hai kheno chwng Bubagrani naharmung bai sara Tripura rajyo ba jekunu jaga chwng omo Bubagrani warriors wngwi chwng obono kaisa message rinai je Bubagrani achaima salno rwkthun, Bubagrani achaima sal tini chwng o jaga chubachu rwlai phaikha. Tai Bubagrani dagimung bai bini achaima bariya phano chwng sal brum brumno chini o 29 Krishna Pune Tipra Motha YTF TWF miliwi chwng joto jagano je mansak joto nukhungono thang chubachu rwlai tongwi. Abo chini Bubagrani naharmung. Hambai. Hambai.